Hello everyone, Funkaham Jotonono. So, dining kanke 22nd of dining kanke 23rd of January 2024. Tawa hana hai chung wedding ni bagai ongkholaijak dining kanke sang papa bai kene yo ama thanglia. So ajaga thangai nong nang vlog rok phunungnai so vlog no pula se 5 jon na joni kada find to like comment share subscribe. So let's begin the vlog after this intro. Holy lady me like that is my bully neighbors. Kabera kayu kusumi bagai kai toroha logno boka nang bayano chonggai khatung mane no mane ho khatung mane no mane lini thani kabera kayu kusumi bagai kai toroha logno boka nang bayano chonggai khatung mane no mane ho khatung mane no mane surayon no molaya sai kana kaisa kai toroha logno boka nang bayano chonggai khatung mane no mane ho khatung mane no mane
Tangani surayung senam kau halok no hamzang aku belum tongsi tengo halogo poi to bai khalogai kai to ni kok thayo khano bera sugai kai to ni sumayo khani kono sabayang belai tong togai klai mayang mano klai nai kenai khatung gai subrayung jisuno lop tete ho subrayung jisuno lop tete lini thani khabera khayu kusumni bagai kai toro halok no bokha nang bayano chonggai khatung mani no manai ho khatung mani no manai Ang Obijit Deborma Ang Obijit Deborma Tinini Salo Diri Salo Ketang Kaito Nibus Kango Ketang Kaito Nibus Kango Motha Nibus Kango Motha Nibus Kango Mapha Nibus Kango Mapha Nibus Kango Bokok Sojani Debormano Bukuk Sojani Debormano Tiasak Nibagai Tiasak Nibagai Ani Hiknai Ani Hikini Gosika Gosika Bokok Sojani Debormano Bukuk Sojani Debormano Ani Hiknai Gosika ba Ani Hikini Gosika ba Ang Joraka Hamungtang Joraka Hamungtang Masaya Manang Tang Masaya Mani Yangtung Kolom Kasangtang Kulum Kusangtung Bia Lantang Bia Lengtung Bebagano Dewagono Ani Hiknai Ani Hikini Ani Saknoroi Ani Sangno Dewi Hamjagai Tongnai Hamzagi Tonga Ang Bai Ang Bai Bokok Sojani Bukuk Sojani Hik Saying Mani Iksa Ingmani Abo Tiasak Nibagai Abo Tiasak Nibagai Sen Koromnai Sen Korong Nai Hik Saying Mano Iksa Ingmano Tike Simisi Sekagi Manana Tike Sumide Sikagi Mano Ketang Tongsak Ketang Tongsa Sen Koromnai Sen Korong Nai Hik Saying Mano Iksa Ingmano Kebo Pano Keo Mano Sekagi Sikagai Derare Derade Tamante Tamantu Unka Balai Hapai Bukuk Sojani Deborma Tinini Salo Tinini Salo Ketang Kaito Nibus Kango Ketang Kaito Nibus Kango Mapha Nibus Kango Mapha Nibus Kango Pal Nibus Kango Pal Nibus Motha Nibus Kango Motha Nibus Kango Tiasak Nibagai Tiasak Nibagai Takuk Obojitno Takuk Obojitno Ani Sayhnai Ani Saihunai Bakabai Nogosika Bekabai Negosika Ani Sayhnai Ani Saihunai Bakabai Nogosika ba Bekabai Negosika ba Tiasak Tiasak Bono Borom Klayai Bono Borom Kelaya Bini Kok Khnai Damnai Bini Kok Khnai Tongnai Jora Kaham Ya Jora Kaham Ya Masaya Mananya Macaya Manengya Kolom Kosa Kolum Kesa Bial Bipoto Biar Bipoto Bebagano Bebagano Ani Sayhnai Ani Saihunai Habjagai Hamzagai Bono Borom Khnai Damnai Bono Borom Kelai Tongnai Takol Obojit Bai Takuk Obojit Bai Ang Ang Hik Saying Mano Saingmano Tike Simisi Sekagi Manana Trike Smisis Kake Manan Ketang Tongsak Ketang Tongsa Seng Hik Saying Mano Sengkik Saingmano Kebo Pano Kebo Pano Sekagi Sekagai Derare Derare Tamante Tamantong Kaizak mengkha bebak borok bai kaham hazak na nang na Kaizak mengkha kini katansa hamzak matong na ni nang na Kaizak mengkha bebak borok bai kaham hazak na nang na
Kaijak mangka kini katansa hamzak matongani nangnai tuku te tojora nukunggo pai puro bial jeng jal jora bangkundi pai puro sungsani no boy sibai pai puro khalogi tongnani nangnai Kaijak mangka bebak borok bai kaham huzak na nangnai Kaijak mangka kini katansa hamzak matongani nangnaiขึ้นจากไหนรอสุบไรนี้ก็ขนามาให้นอใส่ชาโนบรมคือลายนินใส่ชานี้ก็ขนาดีโอ้ยขึ้นจากไหนรอธานีบกครอเกิงมาใส่ชาโบฮิกนี่บอกคือรอโอฮิกนรกใส่มันดีดุคูเตกโตจรานุคุงโกไพปูโรบิอาลจึงจัลจราบันคุนดีไพปูโรSungsani no bar sibai pai prubo khalogi tongnani nangnai Kaijak mangka bebak borok bai kaham huzak na nangnai Kaijak mangka kini katansa hamzak matongnani nangnaiเห็นจากไหนรอสุบไรจิสุสักนอเรโอโมทานอหัมจากมาให้นอหนึ่งบนินิฮิกนอหัมจากดีโอ้สายเห็นจากไหนรอสักนางยาตาองดีหนึ่งโบโนสักเกเบลโนกหนึ่งโบโนข้าใบห้ามจากดีดุคูเตกโตจรานุคุงโกไพปูโรบิอาลจึงจัลจราบันคุนดีไพปูโรSungsani no bar sibai pai prubo khalogi tongnani nangnai Kaijak mangka bebak borok bai kaham huzak na nangnai Kaijak mangka kini katansa hamzak matongnani nangnai Kaijak mangka bebak borok bai kaham huzak na nangnai Kaijak mangka kini katansa hamzak matongnani nangnai Kaijak mangka bebak borok bai kaham huzak na nangnai Kaijak mangka bebak borok bai kaham huzak na nangnai
Kaijak mengka kini katansa hamzak matonani Bisa baby singo hamzak lain agerike Nobung hukum kamao hamzak lain agerike Jisu masakan sombe ya prisena surungi Koi nene kelana Pora bai kaizo Jisu hai sunama Kaijak mengka bebak borok bai kaham zak na nang na Kaijak mengka kini katansa hamzak matonani nang nai tuku te tojora Nukunggo pai puro bial jenjal jora Bangkundi pai puro Sengsani no basibai pai puro Kalogi tonani nang nai